Ćao drugari, da li se sjećate ovoga? Da li se sjećate ovoga? Pogledajte kako je to lijepo izraslo. Deo je jučer završio u zemlji. Evo ga. Ovdje sam sadio po 2 komada za eksperiment. Pokriveno je slamom i senom. Pravit ćemo u 4 reda. Znači ovu smo već potrošili. Sjećate se ove gajbice, kutice. Ostalo je još par komada. Evo vidite ovaj kakav je lep. Pogledajte ovo. Milina. Evo imam jednu uspomenu. Uspomenu već su se ovdje zametnuli cvetići budući, odnosno budući paradajzi. Ovo ćete čupati, zaperke. To vam je to. Nastavljam dalje, kiša pada. I sadim sad ovdje još 2 reda. Zato što imam sistem kap po kap. Sa slavinicama. Slobodan pad. Treba da kupimo nova creva. Stara su se potrošila. Creva nisu jeftina. Nije mi tu da vam pokažem kako izgleda. Tako da idemo dalje. Obećao sam sadimo paradajz, rasad. Volim domaće sorte, ne volim hibride. Ovo mi je provereno seme, svake godine sam imao lep prinos. Lepe plodove, zdrave. Koristim supstrat za cveće. Pravili smo ranije greške, koristili smo sopstvenu zemlju. Ovo bi trebalo da je proverena varijanta. Zato što je baš za cveće, to jest za rasad. Nema bakterija, nema gljivica, nema ostalih semenki. Znači ono što posadite to će vam nići. Punimo ove kontejnere na bazaka. Neću mnogo nabijati da bi klice, to jest kasnije i koren, imao prostora lepo da se razvija. Ovo sve radimo na brzaka, pošto nam se bliži kraj dana i svetlo će nam biti slabije. Danas smo imali mnogo obaveza. Da završimo, spremamo se i na put. Tako da, šta ću sad da radim? Ja ću posadim po 2 semenke ovaj put. Za svaki slučaj. I možda ću ove godine da radim na jednom mjestu 2 stabla. Samo sekund da vidim sa čime ću. Znači idemo po 2, ćemo da ubacujemo ovdje. 1, 2. 1, 2. Tu ćemo da probamo da ih ubacimo. Ovo mi je od prošle godine. Ima baš dosta.
Ako neka zaluta, nije strašno. Ubacio sam. Op. Ako bude gusto, mi uvijek možemo da pri pikiranju da višak ovih odstranimo, jer ne znam kakva je klijavost semena posle godinu dana. Ovdje su dve upale, zalepilo se. Po pravilu bi trebalo jedna, ali to ću ovu drugu. Ću da vidim kakva mi je razlika. To je to. Vraćamo kesicu. Punjavam ovaj višak i sad mogu lagano da pritisnem na pesi. Kad legne voda, kad zalijemo, ove posude sam uzeo u Lidlu, imaju u različitim prodavnicama i od stiropora i od plastike. Duše došle su bez rupe. Sad ću da vam pokažem, došle su bez rupe. A rupice sam ja probušio i ovdje sav višak vode ostane, tako da poslije može da ispara. I ovdje sad ima poklopac jedan, ne znam gdje su nam poklopci, djeca su se igrala. To ćemo da poklopimo i ide na toplo, kad proklija na svetlo i to je to. Hvala sine na asistenciji. I evo naša baštica. Tako to izgleda sa malo drugačijim biljkama. I ovdje su podignuti kreveti, uzdignute leje. To ste već vidjeli. Ćao drugari. Vidimo se kad budemo jeli. Sad ne znam da li tebe da snimim, sine, ovdje, da te neko ne ukrade. Ovaj internet je čudo. Važno briga. Imate nešto da izjavite? Ja? Da poručite subscriberima? Da se subscribe. Da se subscribe, da lajkuju. Kao mlađi sin, kad sam ga jednom pitao da imaš nešto da poručiš za subscribera, on kaže picu. Ajde, čao, vidimo se.
Evo da vam pokažem i baštu poslije nekog vremena. Tu su krompirići, mladi rastu, evo ga jedan. Ning, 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 ning. Tu su naše jagodice koje jedemo i beremo svakodnevno. Ovdje smo već pojeli dosta luka i red je za novu vrstu. Blitva. Krastavac, evo ga mali krastavac. Ovdje imamo još luka da beremo. Mladog crnog luka. Ovdje smo već pojeli dobar dio luka. Ostala nam je blitva koju jedemo svakodnevno. Ovdje ćete nam niče bosiljak. Evo ga. Niče bosiljak. Ja bosiljak sijem, meni Fridrik niče. Ovdje nam je paprika, malo je šljonula, nismo je posadili na vreme. Evo cvetova. Budući paprika i ona je u slami. Paradajz. Drugi deo bašte, beli luk, mladi, blitva. I sad idemo da sadimo ostatak. Baštu ne viljam svake godine zato što mi je žao da ove glistice ovako iskasapim, kao na primjer ovu. Tako da otprilike svake druge godine izriljam. Ovo sam sad iskopao da bi glistice pobegle, da ih ne bi kasepio baš puno sa ovim mašom. Idem da popijem kafu pa ću da nastavim sadnju. Ja pre toga moram da pojedem jednu jagodu da se zasladim. Domaće, neprskane.